Tuni-in ah eite tawh i Khuado hun hong zangkhawm thei ahi. Hih tengah i zin zahtak guest of honour te maw, tuate pahtawina pia ding hi hang. Amau pen a beisa hong nusiasa Doctor Cin Do Kham in bang ci hiam cih leh, pahtawihuaite pahtawi ding, a niamte mah tawh lamsang ding a cih mah bangin ah, Zomite i hihna sunsun ah kipahtawi lam tawh kipanin ah hahkan mahmah ding hi hang. A masa penin ah Reverend Thang Van Lian, DED. Amah pen Tedim khua bulphuh ZYA ah tu laitakin ah General Secretary a sep laitak le Tedim Post ah Chief Editor a sep laitak hi-in ah, tu-in ah US gam ah DED a kum khatna a kah ta hi. In ah Atlanta hiah. In ah amah tua khit ciangin ah amah hong ding to hen o. Khatvei. Lungdam ei. Tua khit ciangin ah Doctor Thang Pian Thawn, PhD. Amah pen Zomi sungah, Zomi khangthak sungah ci mai ni in ah PhD lian, pil tungtuang mah tawh, kui tungtuang a laiman khangno mahmah pawl hi ding hi. Tua bek tham loin ah Pasian thupha tawh nasep hoih mahmah khat nei in ah, Zangkong US te i embassy ah contracting officer tak a, officer a sem ahi hi. Tua hi-in ah amah pen a doctor ngah lungdam kohna le a nasep hoih ngah i pahtawi nopna in ah pahtawina pia ding hi hang. Tua khit ciangin ah Pu H Vum Za Nang pen i neu tung lamin a i theih in ah amah pen a sudaw hi. I gol khit lam ciangin ah i theih kik ciangin ah amah pen uk zong hau in ah, siam zong hau in ah, a diakin ah tu lam ciangin ah hong minthanna pen, hong ding to o, sorry. Amah hong minthanna pen i Zogam ah khua khat le khua khat kikawmna lampi hamsa mahmah in ah tuate aman a i theih zah in ah hanciam in ah sak le khang ah tai kawikawi in ah lampi mun tampi tak hong sialsak ahih manin ah Zomite in zahtakna lianpipi ahih manin tua hangin ah amah pahtawina pia ding hi hang. A masa in ah pahtawina hong piaksak ding, Reverend Thang Van Lian pahtawina hong piaksak dingin ah Pu Kam Sian Mung hong kahto hen o. Khutbetna tawh muak ni ei. A zom ah Doctor Thang Pian Thawn pahtawina hong piaksak dingin ah Pu Daniel Vung Lian Mang Tangpua hong kahto hen o. A zom ah Pu Vum Za Nang pahtawina hong piaksak dingin ah Pu Khual Khan Khai, ZIOK Vice Chairman. Hih lam masa penpen in ah Reverend Thang Van Lian pahtawina sang dingin ah hong paituh nadingin ah zahtakna lianpi tawh sam hang. In ah na tuak man seisai ven ah, sorry peuhmah ei guai. Sum cihtak lo hangin ah sunsia tun nadingin ah sum pia. Ei, na piaksak pawl le siam ah. Lungdam mahmah ei, cihtak hi peuhmah lo in ah, gam hi ta nong phak bawk un a ci in ah, sunsiah tun tang hi, lungdam eng. Lungdam ei sia na na, tua kik aw leh. A zom ah, Doctor Thang Pian Thawn pahtawina sang dingin hong paituh nadingin ah mah sam hang. Ina bang pahtawina hiam ci maw tawh, hia a pia pa ina hong simsak pah lecin hoih in ci. A lai pahtawina lai tawm khat simsak ni maw. Zomi Innkuan Oklahoma Incorporated, Zomi Community of Oklahoma, 2529 East 88th Street, Tulsa, Oklahoma 74137, USA hi ina. A pahtawina min pen Young Zomi Shining Star Award ci ina pahtawina hi ina, awarded to Dr. Thang Pian Thawn, PhD. Zomi khangthak sungah pilna sangpi a kuitung pen PhD hong ngah banah US Embassy Rangoon ah contracting officer hong ngah lungdampi ina hih pahtawina laipi tawh ka pahtawi uh hi. Topa Pasian in Zomi le Zogam a puah a zun zo semsem dingin thupha tampi hong piakbehsak lai ta hen. Ci ina a nuai-ah letmat thu pen Pa Tual Sawm Lian, Chairman hi ina, Secretary pen Joseph Lian Bawi hi ina, Khuado 2016 pawi sungah kipia hi in, hih pen Board of Directors 2014 le 2016 te tang ina, October ni 8, 2016 kum ina Dr. Thang Pian Thawn hih pahtawina kipia hi. Lungdam peuhmah hang. Aw, hiah Reverend Thang Van Lian a zong simsuak vet in, ci nang simsuak vet ning. A tunga teng a kibang hi ina, a piakhia pen Zomi Innkuan Oklahoma te piak mah hi. A Manglai ina Zomi Community of Oklahoma kici ina, hih pahtawina leuleu pen award min pen bang kici hiam cih leh Outstanding Among the Zomi Societies Award ci ina, Zomite khua le tui kipawlnate sung panin ah a kikhai, a kilam pahtawina ci hi ina, awarded to Reverend Thang Van Lian, DEd, candidate, USA. Zomite adingin a pilna a siamna sit loin kipawlna tuamtuam tawh khut kilen khawmin a hih theih tawpa minam le gam adingin mapang den khat ahih manin hih pahtawina laipi tawh ka pahtawi uh hi. Topa Pasian in thupha tampi hong piakbehsak lai ta hen ci ina, Chairman Pa Tual Sawm Lian, Secretary Pa Joseph Lian Bawi te letmat tawh kipia hi ina, Khuado pawi 2016, Khuado pawi ni, Khuado pawi bawlna kipia in, a piate pen 2014 le 16 kuma Zomi Innkuan Board of Directors te piak hi ina, a piak ni pen October kha ni 8 ni 2016 hi. Lungdam mahmah hang. Lungdam ei. Tuna zomah Sunsia tuna mangngilh zel. Tu-in ah a zomah Pu H. Vum Za Nang pahtawina sang dingin ah nong kahto nuh dingin ang thum ing. Outstanding Personality Among the Zomis Award. Award to Pu H. Vum Za Nang. Zomi le Zogam a it manin, Zomite tenna khuakhat le khuakhat kikawm nading lampi mun tampi hong sialsakna hangin, lungdam lahna in leitung bup a om Zomite tangin hih pahtawina laipi tawh ka pahtawi uh hi. Topa Pasian in Zomi le Zogam a zun zo semsem dingin thupha tampi hong piaksak beh lai ta hen. Tual Sawm Lian, Chairman. Joseph Lian Bawi, General Secretary. Khuado 2016, Board of Directors, 2014, 16, October ni 8, 2016. Lungdam mahmah ei.